Мӕхӕмӕтты Ахуырбег адӕмы рӕгъмӕ рахаста Цӕгат Кавказы кинойы бындурӕвӕрӕг, журналист Ӕгъуызарты Ӕхсарбеджы номыл цы чиныг ныффыста, уый. Мӕхӕмӕтты Ахуырбегӕй хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Автор куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕсивӕд ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕртты хъуамӕ зоной. Ӕгъуызарты Ӕхсарбеджы тыххӕй дзырдтой бирӕ зындгонд адӕм, се хсӕн Расул Гамзатов. Уый Ӕхсарбегӕй дзырдта афтӕ: хуымӕтӕг адӕймагӕй зӕгъгӕ йӕ бон артист саразын у. Ӕгъуызарты Ӕхсарбеджы зындгонддӕр чингуытӕй иу у роман «Сын кузнеца». Абон та Ӕхсарбеджы кадӕгӕн презентаци уыд Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы. Чиныг ӕдӕппӕтӕй рауагътой 200 экземплярӕй. Мах хъуамӕ рох ма кӕнӕм хорздзинӕдтӕ чи сарӕзта, кӕцыфӕнды рӕстӕг дӕр уӕртӕ райдай паддзахы заманӕй, советон рӕстӕгӕй, ныртӕккӕйы дугӕй мах хъуамӕ ӕппындӕр рох макӕй кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ йӕ разӕй чи уыди, йӕ разӕй уыдонмӕ рӕсугъд цӕстӕй кӕсын чи нӕ зона, уымӕн цӕрын зын у. Стӕй мӕ уый тыххӕй бафӕндыди ныффыссын, ӕмӕ цӕмӕй абоны фысджытӕ, абоны журналисттӕ, абоны киноисджытӕ кӕсой ӕмӕ уыной, Ӕхсар куыд удӕлдай фӕллой кодта, уый тыххӕй. Уый йӕхи снывонд кодта нӕ адӕмӕн, нӕ телеуынынадӕн, нӕ культурӕйӕн, нӕ аивадӕн. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ нӕ кино аивад сырӕзти ӕгъуызарты Ӕхсары фӕрцы, зӕгъгӕ, уӕд рӕдын нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕ стыр хорз хъуыды кӕнын. Уымӕн цӕйбӕрц тых радта, ӕхсӕв-бон нӕ зыдта, ӕмӕ куы-иу Мӕскуыйы, куы Ленинграды нӕхимӕ, цӕмӕй уыцы хъуыддаг рӕзтаид, уымӕн.